posachedwa patu kupasirani zimene wayankhula President Lazarus Chakwera lero muzinda wa Lilongwe pamene anali ndi msonkhano wa chipani cha MCP komanso amalandira mamemba ena kuchokera zipani zosiyanasiyana monga komanso Jeffrey Rezera Chakwera wayankhula kuti watu wasunguli balani ni mjulo tawi hata zuwa lulowa ziko mwambi. Your Excellency Madam Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Godaniara, Speaker of Malawi National Assembly and First Deputy President of Malawi Congress Party. Honorable Richard Zimenabanda MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, and all members of the National Executive Committee here present. Honorable Nancy Tembo, Member of Parliament for the Lilongwe Southwest Constituency, and Minister of Foreign Affairs, and all members of Parliament here present. All Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Honorable Patrick Zebron Chiondola, Regional Chairman of Malawi Congress Party for the Center, and all the members of regional committees and chairpersons, regions of the Malawi Congress Party. Honorable Alfred Machumuza, District Chairman of the Malawi Congress Party, and all district chairpersons and leaders from across the country. Your Worship, Councillor Esther Sagara, Mayor of the City of Lilongwe, and all councillors here present. Senior Chief Sabango, and all the traditional leaders here present. Sheikh Rafik Kadango and Apostle Brian Yenda, officiating clergy, and all religious leaders here present. Distinguished invited guests, Mabana di Madonna, Amai Bambo. Msongano huu ni msongano wanga woyamba chisankidwire ndinu eni aga chipani kuti ndipitirize kutumikirani ngati president wa chipani cha Tuchi convention yopambana yomwe tinali nayo kuno ku Lilongwe mwezi wa tano. Ndiye ine mawu anga oyamba lero ngokuthokozani kundituma kuti pa zisankho za chaka chamawa ndidzapitirize kukhala mtsogoleri wa dziko lino mpaka 2030. Inetu ina Malawi mumandilimbitsa mtima chifukwa ndinu anthu achilungamo. Mdziko muno ngakhale muli anthu abodza omwe amafuna azinipekera nkhani nkumafalitsa, inu Amalawi mumadziwa kuti abodzawo ndi ochepa kwambiri mdziko muno. Ndiye simulola kuti mutekeseke pa chilungamo chomwe mukuchidziwa, ndipo chomwe mukudziwa inu nchoti misewu yomwe ikumangidwa kumwera pano pakati mu mzinda muno wa Lilongwe ngakhale uko kumpoto ndikumanga ndine. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti sitima yomwe ino Amalawi mwayiona ikufika kuno ku Lilongwe ena achibadwire ni msana ione chichokereka muzi
yafika chifukwa cha ine. Chomwe mukudziwa ino Amalawi ya chilungamo nchoti sitima yomwe ino mnayiona ikufika ku Msanje chiyambire 1983 njanji yake ndatutsa ndine. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti njala yomwe ili mdziko muno chifukwa cha Cyclone Freddy chaka chatha ndi El Nino chaka chino, amene akugawa chakudya kwa Amalawi madera osiyanasiyana kuti anthu asafe ndi njala ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo ndi choti ino amene mukulandira mtukula pa khomo kapena ngongoleza nifu wapanga kuti zitheke kuti mulandire ndalama zimenezo ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza CDF kuti makonstituense wonse mukhale zitukuko zomwe aphungu akumaloza akamakuyenderani ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza maalawansi ana ku university ndineyo. Wena ndi awaluwana ali apa. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti alimi amene mwakhala mukulandira fetereza otchipirapo kuti mulime chakudya chanu amene amakumenyerani nkhondo kuti fetereza ameneyo akupezeni ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene amatukulanidwa wosalakwa mdziko muno pamene olakwawo akumachuluka nzeru nkumatha mawu m'timisonkhano tawo topanda mitu ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakoza zinthu nkuwabweretsa madonors kuti atikhulupirirenso, somwe wena anasokoneza mpaka kuthawitsa azungu chifukwa cha umbava wawo ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza mafumu omwe amanyozedwa m'mbuyomu ndikuwakwezera malipiro kuti azitisungira chikhalidwe ni mwambo wathu wosungana mwamtendere ndineyo. Chomwe Amalawi mukudziwa ino amene muli achilungamo nchoti amene akumanga nyumba za anthu omwe amatitetezera mdziko muno ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene amakukuzani chilungamo ni kuvomereza zinthu zikalakwika ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza aziphunzitsi amene akhala zaka opanda promotion chifukwa cha mchitidwe osankhana mitundu umene umachuluka m'mbuyomu ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene waonetsetsa kuti magetsi aziyakayaka m'malo mothimathima ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wamenya nkhondo kuti abale athu achalubino azikhala mwamtendere ndineyo. Ndiye ine ndimati ndikuthokozeni ino Amalawi ondilimbitsa mtima kuti simumalola kuti anthu abodza akuphimbeni m'maso kuti musaone chilungamo. Ndikuthokozeni kuti mwandiuza kuti ntchito zabwino zomwe mukuziona ndikupanga ngakhale takhala tikuyenda mu nyengo zowawa mukufuna ndipitirize mpaka 2030. Kuti all right.
mufuna ndipitirize mpaka 2030 kuti muoneso ntchito zanga mu nyengo yokolola yomwe ikubwera zaka zikubwerazi. Ndiye ino amene muli mamembala a MCP wena takulandirani pompano mukubwerera kwanu. Tiye tithamange m'madera wonse kuti tiwathandize amalawi kulembetsa mkaundula wa mavoti ya chaka chamawa, chifukwa amalawiwo ndi amene akufuna kuti tipitirize kuwatumikira. Komanso ino atsogoleri a chipani amene mwasankhidwa ku convention mwezi watha kukhala m'mipando yosiyanasiyana, tiye tigwire ntchito m'midzimu kuti anthu alembetse mkaundula wa mavoti ya chaka chamawa, kuti ntchito zabwino zomwe tikuwapangira amalawi pano zidzapitirire chaka chamawa kudzera mvoti yawo. Komanso mati achinyamata mdziko muno, nkuthokozeni mwapadera. Ndikuthokozeni kuti ngakhale mdziko muno mwakhala mukuyenda anthu ofuna kugwiritsa ntchito imfa yowawa ya Malemu Vice President Chilima yomwe inatipweteka tonse ndi cholinga choti ayisandutse kukhala chida chopangira ndale kapena choyambitsira mabodza ndi ziwawa. Koma inuyo simunazitengere kumtima podziwa kuti maliro ndi atonse ndipo timayenera tonse tilire ngati amodzi. Ndipo mukawaona wena akupitiriza kumanena mabodza, muwawuze kuti akuwuzeni ngati maripoti omwe anatulutsa akatswiri ku Germany ndi madokotala akuno ku Blantyre muli zogwirizana ndi mabodza mafalitsa iwowozo. Zomwe ine ndi Malemu SKC tidagwirizana pawiri ndi cholinga choti tizigwira ntchito mwamtendere kuyambira 2020 kufika tsiku lomwe anatisiya ndi zotumikira amalawi moona mtima osati mwa ndale zopakana matope. Ndiye ngati wena akuona kuti ine ndiyamba ndale zotukwanana nawo, ayi munthu wake sineyo. Ndiye achinyamata ine fundo zanga nzoti ndiloleni ndikwaniritse zomwe munandituma. Ndiloleni amene ngongole simunalandire nawo mupeze nawo mtaji. Ndiloleni kuti amene mukuona anzanu apeza ntchito nanunso mpeze yanu ntchito. Ndiloleni kuti amene mukuona anzanu omwe tapezera mtaji ku Israeli nanunso ndikupezereni mtaji omwewo. Ndiloleni amene mukuona tayambitsira business nanunso ndikuthandizeni kuyambitsa yanu business. Ngati pali president mdziko muno amene amakhulupirira kutukula achinyamata komanso amene wayika achinyamata m'mipando yambiri mboma ndineyo. Komanso ngati pali president mdziko muno amene amakhulupirira kutukula azimayi ndikuwayika pa mipando ikuluikulu ndineyo. Ndiye ndine president wa amalawi wonse, ndipo mpaka 2030 ndidzapitirira kukhala president wa amalawi wonse. Tsono wina asakunamizeni ayi. Boma lomwe limakukondani komanso lomwe limakutumikirani lomweli mupite mumtendere. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo DJ. Zikomo DJ. Titokoze Your Excellency Fajama wanu